Aðstoð og öryggi er sérhæft þjónustufyrirtæki sem annast vettvangsrannsóknir umferðaróhappa á hlutlausan hátt. Samstarfsaðili er neyðarlínan 112 og lögreglan á höfuðborgarsvæðinu. Þjónustan tryggir réttláta og fljótvirka afgreiðslu tjóna fyrir tryggingarfélög og viðskiptavini þeirra. Aðstoð og öryggi starfar undir merkjum árekstur.is. Þegar árekstur verður er leitað til neyðarlínunar 112 sem tekur á móti upplýsingum eðli áreksturs og staðsetningu. Neyðarlínan flokkar tilkynningar í almenna þjónustu og neyðarþjónustu. Þjónusta árekstur.is er almenn þjónusta sem stendur ökumönnum er lenda í umferðaróhappi til boða án endurgjalds. Oft er mikið álag á vettvangi og kemur sér þá vel að fá hlutlausan aðila til aðstoðar við útfyllingu tjónaskýrslu. Starfsfólk árekstur.is kemur á vettvang og framkvæmir nákvæma skoðun á vettvangi, ljósmyndar aðstæður og bifreiðar auk þess að aðstoða við útfyllingu tjónaskýrslu. Einnig eru veittar upplýsingar og leiðbeiningar framhald málsins. Tjónaskýrsla er svo send rafrænt til tryggingafélags með nauðsynlegum upplýsingum, ljósmyndum og framburði ökumanna. Einnig fylgja athugasemdir ef einhverjar eru samanber vanbúnað bifreiðar, vöntun á skilríkjum, grunur ölvun við akstur, akstur undir áhrifum lyfja og svo framvegis. Þjónustusvæði árekstur.is er Reykjavík, Kópavogur, Hafnarfjörður, Seltjarnarnes, Mosfellsbær og Kjalarnes. Starfsmenn eru menntaðir lögreglumenn með reynslu þar sem umferðarslys og umferðaróhöpp hafa átt sér stað. Það tryggir fagleg vinnubrögð á vettvangi tjóns. Mikilvægt er fyrir tryggingafélög og eigendur ökutækja að hlutlaus og nákvæm skoðun aðstæðna sé framkvæmt ásamt myndatöku við uppgjör tjóna.